Yes, vous êtes toujours dans l'MC Club sur Radio Campus 102.2 et on le rappelle, alors maintenant on peut nous écouter en streaming. C'est une toute nouvelle, donc voilà, faites tourner l'info si vous pouvez. Donc voilà, on vient de s'écouter Rolex enfin. Yes, I. Et voilà, bon, on va s'attaquer à toi Rolex. Bon, t'es pas venu tout seul, t'es venu avec pas mal de potes, dont deux MC, voilà. Donc il y a Big Ben, Big Ben, et KYS, voilà. Donc vas-y, je vais commencer avec une question classique. Yes. Présente-toi. Moi, c'est Rolex. Compte-moi dans les b-boys qui cartonnent, qui résistent. Donc c'est ça, Rolex, 5 lettres, DJ, MC, graffiti artiste, hip-hop soldat. Et voilà, quoi, j'en place une pour tous les amoureux de la musique et du hip-hop. Simplement. SDKD et Max, ça c'est cadeau. Ok, change de beat, yo. J'ai trop de phases dans mon sac à dos, dans mon petit panier. Je suis foilier, qui pourrait le nier? Oh, je suis verluisant, qu'est-ce qui se passe ici? Je suis un petit peu alcoolisé, transpirant, mais bon, je fonds sur le beat, sur l'instru. Tu sais où je me fonde dans mes classiques qui percutent. NYC, dédicace, Gigi City. Oh, j'en place une pour les parigots comme Momo. Je suis là, je suis paré, je te prends. Homo. Oh, je suis chaud, je transpire en, je te l'ai dit. Dédicace pour STKD et Max. Non, t'es pas sur Fun Radio ou Skyrock. Ça sent Sky on the Rocks. Et moi, je le boxe le comme micro, ça, mec. Je casse, je taille comme la porcelaine. Ou c'est qui se porte sous ce bas de laine? C'est qui se mord? C'est quoi ce track, ce beat de fou? Non, j'ai pas le track, je kick de fou. À l'époque classique, comme beat de boule. Aïe, qu'est-ce qui se passe ici? Je bouge la foule. C'est R-O-L-E-X qui fait appel à la foudre. Non, je suis pas le petit nuage. Non, survole le mic en improvisation. Je dédicace ça, je kick sale avec mes Nike. Comme à l'époque, qu'est-ce qui se passe, yo? Ouh, là ça sent l'ogilo, ça sent le classique, ça sent le gros sample. Donc je dédicace ça pour Radio Campus. Qu'est-ce qui se passe? T'as acheté ton style opus, le nouvel opus, c'est R-O-L-E-X qui le fournit. Qu'est-ce qui se passe? Je sors le flow du fournil. Mais ouais, t'es loin de moi, je peux pas le dire. Et pourtant, t'es ma récidive. Et si un jour j'arrête d'écrire, est-ce que tu te souviendras de ça? Une question parmi tant d'autres. Et si un jour je t'envoie balader, est-ce que tu m'emmèneras? Une question d'habitude, je te jure, j'aurais aimé être là. Toujours sur l'autre latitude, trop rêveur et sans être là. Je rédige des histoires, crache des images. Le bruit et l'odeur d'un CMC plus qu'en marge. Animé par une passion tellement énorme qu'elle me rendra barre. Je décris l'horreur de mon écriture sauvage. De nature posée, n'oublie pas de dédicacer. J'en pose une pour Wall Will, du Wall Style à te proposer. Écoute ça, j'ai du style et de la tech, du flow et du texte. Le kiff sans latex, un beat qui pète, qui fait bouger la tête. De vinyle en mixtape sans sauter les étapes. Des platino mag, je suis envahir l'espace. Investir sur scène pour combler l'audience, gros sévice textuel. Et c'est le hip-hop lui-même qui crée la reconnaissance. Mais tu mixes avant tout, quoi. T'as fait de la radio. Voilà, ouais. Et... Donc voilà, comment tout a commencé? Comment t'as commencé à mixer? Comment t'as commencé à rapper? Tout ça. Bah, c'est 14-15 ans. Je rencontre un pote qui a déjà tous les classiques chez lui. Big up pour Kevin. Il copiait tous les scuds de hip-hop à la médiathèque, tu vois, il m'a fait découvrir tous les classiques, et déjà on était à fond dedans. On s'est pêché une vieille platine BST pour ceux qui connaissent, et on a commencé par le scratch, déjà avant tout. On écoutait de la musique, on avait une seule platine, et on scratchait. Et on a fait ça pendant un an, ça a commencé de ça, et puis après, voilà, DJ, soit tu kiffes, soit tu kiffes pas. Moi j'ai kiffé vraiment énormément, et donc bah, j'ai jamais décroché, quoi. Et t'as eu envie de poser sur les instruments. Et voilà, c'est venu au fur et à mesure... Vu que t'écoutes du rap toute la journée, tu kiffes, et avec les potos, tu commences à freestyler en soirée pour rigoler. Et puis vu que tu kiffes ça tellement, bah voilà, tu commences à te prendre au jeu, quoi. Tout simplement, dans l'esprit hip-hop, je me revendique pas MC, plutôt DJ quand même, okay. Mais voilà, quoi. Dès qu'il y a moyen de poser ou un... Eh ben, l'occasion, tu dis hip-hop. Mais que veux-tu que je te dise, à part que c'est l'amour que je vise. Pouvoir me barrer d'ici, voir mes refs arrêter les bêtises. M'enrouler un bête-bête sur une bête deal. Mais pour l'instant, pète-moi un bête-bite que je me fasse plaisir. Toi-même, tu sais qu'on cherche tous à avoir une vie plus paisible. Donc moi, je fais tout ce qu'il faut pour rendre la mienne moins bénie. Même si dans mes poches, car y'a pas un béni. Par les dieux pas bénis, je baisse pas les bras, continue le combat. Face aux ennemis, reste zen face à la haine de laquelle je m'imprègne chaque jour. Sur mon parcours, je saigne peine à faire des chaussettes, mais je pars au quart de tour. Quand tu balances en son, j'aime car ma main c'est belle et bien sacré dans les veines. J'ai les rimes indescriptibles, le flow indestructible. Donc quand je pose un texte pour toi, ça reste un truc instructif. Rap impulsif, rime pour compulsif. Et quand je suis mille bits, tu dis putain, mais c'est qui ce type? J'ai plus de flow qu'il n'en faut pour prouver que t'es un faux. Même si t'as les gros MC, t'en faudra plus face au pro. Sur le beat, je fais pas de cadeau. Prépare ton caveau, patate lyrical. Tu finis terre pas sur le carreau. Je me gaffe, rap donc prends garde. King au flow chaotique qui frappe dans la carotide. Pas de narco, tic
dans mon cargo, tendance alcoolique. Du hip-hop pour lequel je me dois d'être au top. À la Mob Deep ou Black Sheep. Fuck top les petites putes qui veulent nous kick. Dès que j'ouvre la bouche, tout le monde se couche. Dès le premier flop. Ok, ok, me voilà OP. Pour stopper et beauté, cette flopée des clopés. Nous se sont moqués, je suis pas coqué. Pourtant prêt à croquer ma part du cargo dans ce monde estropié. Moi aussi, je veux les piller. Ma trier, crier, devoir piller. Moi aussi, je veux briller. Les poches pleines de billets, marre. Voir abattre les filles dans un filet. Faut se faufiler dans les mailles du filet. C'est type pas qu'il faut pas se fier. Je finis, répas pastillé. Peut-être castanier en grattant le papier de mon cahier. Car je veux pas me voir éparpillé. Peut-être comme un papy plein de billets. Ou bien avec une meuf tillée. Tout ce que je veux dans cette vie, c'est bien filé. Donc où sont les types qui voudraient me kicker? Aïe, c'est pas grave, j'ai perdu ma rime. Mais c'est pas grave, je repars tranquillement sur l'instru. Pas de problème, mec, écoute ça, c'est du hip-hop et du frais. On est là, on représente. Est-ce que pour toi, il y a une différence entre rapper, c'est-à-dire écrire des textes posés sur des instrus, et freestyler? Enfin, tu vas me dire oui, je pense, mais... Ouais, il y a une différence. Après, c'est presque la même chose. Mais le freestyle, j'ai envie de dire, t'as pas besoin d'être rappeur vraiment pour freestyler, ouais. Tu vois. Tu peux être là, lâcher une face comme ça, juste pour gaulerie. T'as ton pote, il fait un truc, je sais pas, t'as une rime qui arrive, tu vois. Là, je vois Solène, elle met sa tête, je me dis ouais, tu vois. Et t'improvises. C'est pas vraiment du rap, mais en même temps, c'est du rap. Donc, ouais. C'est plus faire de la rime. Et puis voilà, quoi. C'est vrai qu'il y a une petite différence. C'est vrai. Bah là, tu vas voir, hein, ouais. Je vais te poser un texte. Tu vas me dire voilà, c'est un texte. Je pose un freestyle. Et là, tu vas bouger la tête. Là, tu vas être chaud, quoi. Et pourtant c'est la même chose. Péter les plombs comme un fou, sortir le zifu. Alors je fais ce qu'il faut pour pas finir sous un pont. En tôle comme un con pour un braque et l'épicier avec un pont. Aujourd'hui je veux sortir la tête de l'eau, partir de là. Mais je suis pas prêt à tout pour une poignée de dollars. Va leur dire que je suis seul maître de mon arc. J'ai plus d'une corde à mon arc que l'écriture est mon arme. Va leur dire que mes mots sortent du plus profond de mon âme. Je suis mon sort, mes valeurs ont fait de moi ce que je suis. Et si je m'en sors, j'oublierai pas de remercier ceux qui me suivent. Ce sans qui je suis, plutôt perdu comme un gosse dans la matrice. Bloqué dans la faune, entouré de faux, voulant croquer pour assouvir tous leurs caprices. La douleur a pris forme, pour y arriver faut payer le prix fort. Alors chaque jour je prie fort pour que ça continue. Compte tenu des erreurs passées, du temps perdu passé à ne rien faire, attendant que les choses se fassent mais rien ne se fait. Alors pour laisser une trace, j'ai rien trouvé de mieux à faire que d'écrire ces phrases. Rap quand rien ne va plus, j'ai pas le flot d'abuse. Mais une chose est sûre, je m'applique quand je manie la plume. Je m'amuse, j'évacue les mots sans lacune. Même talentueux je te jure, c'est dur d'évoluer sans la thune. Allume le mic et les enceintes, que je fasse flipper les MC comme si leur femme était en... Pourtant je suis pas le Mac, ni le Superman du rap. Je freestyle pas comme Supernatural. J'écris des vers de façon naturelle. Et face au résultat, je comprends que tu râles. Y'a le flow, la technique et la rime. Pendant que toi tu rames. Si mon rap serait de la dope, tu t'en foutrais plein les narines. Si mon rap serait du pétrole, je leur fourguerais en baril. D'Abu Dhabi à Paris. Mais c'est que du rap, alors je suis toujours pas riche. Ouais, c'est que du rap, alors je suis toujours pas riche. Sur qui je peux compter, personne à part mes rampas et quelques mecs. Ça me suffit honnêtement dans cette vie. Je vadrouille entre le bien et le sevis. C'est comme je peux que survivre, je remercie mon fils. J'ai trouvé l'équilibre, même les poches vides comme un funambule. J'avance sur mon fil, je suis d'accord avec mes potes et ce qu'ils disent. On vit une sale époque, regarde nos ex-potes devenus épaves. La vie c'est comme un livre, y'a des chapitres et faut tourner les pages. C'est sans me retourner que j'avance, l'avenir se passe devant. Je vais pas jeter l'éponge alors que j'ai pas encore ce qui se cache dedans. Brown, Big Benny pour NTK Escrew. Bon ben merci à tous ceux qui sont pas là, Vesti, ABRA, ils sont pas là, mais je suis sûr qu'ils nous écoutent. Représente pour le NTK Screw, Mamen Elton DJ, Big Ben, ROLEX, tous ceux qui sont pas là, tous ceux qui savent. Et franchement, ça fait plaisir pouvoir passer en freestyle radio comme ça. Et voilà quoi, Cimer pour ses petits freestyles. Big up à Radio Campus up, en tout quoi. Cas, 102.2, écoutez ça, c'est du lourd. Ils sont là, c'est l'équipe. Big up à toute la famille, tous les sudistes, Montpellier, Paname, partout, là où ça se passe, LDV. Big up à tous les vrais amateurs de hip-hop. Et comme ouais, quoi, ça Boudo. Se passe aussi à Montpellier. Montpellier represent 3-4 voilà. Départements. Représente pour Sébastien. Et encore merci de nous avoir invités. Mais c'est nous, ça fait plaisir. ROL X, NTK Escrew. Yes, merci à vous alors. Hein. New York City, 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 New York City,